أعزائي التلاميذ المستوى الخامس ابتدائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا الصفحة 36، لا باج 36. ليكتور ديكسيون، لير ان بويم. الوغ عنوان البويم هنا عندنا تور إيفيل. تور إيفيل، لاحظتوا هنا عندنا واحد جوج أرقام هنا، واحد ورقم اثنان. إذا يمكن نلقاو هادو، يعني راه كاين الشرح أسفل أسفل النص. تونتو نمشيو بعدا تور ونشرحو ما معنى إيفيل. إذا تور سي ان إديفيس باتي اون هوتور، يعني واحد البناية اللي تبنات واللي هي طويلة، يعني ما عندها واحد طول شارح، يعني طويلة جدا. إيفيل لو نون دو لانجينيور كي كونستروي لا تور إيفيل، يعني إيفيل هو اسم المهندس الذي بنى هاد التور هذا، او هاد يعني البرج الكبير. تور إيفيل طونتو تي سيغي ابيتي، يعني سوف يعني قريبا ستكون مسكون، يعني فيه السكان. باغ ان مليو دو وازو، شكون هاد السكان؟ هما دي مليون دو وازو، يعني ملايين من الطيور. طونتون تي سيغي ابيي دو فلور دي فوي اي دو فروي، يكون فيك الورود والاوراق والفواكه. طونطون تي كوي تري باري، يعني حتى انت واحد الوقت غادي تغادر باريس، يعني كاين في باري. او ميليو دو لا نوي بور بارتير سول سور لا مير، يعني في او ميليو دو لا نوي، يعني وسط الليل او لا اثناء الليل. بور بارتير سول سور لا مير، باش تمشي بوحديتك في البحر. Peut-être aussi penserais-tu à inviter les pyramides. Quelle est يمكن انك تفكر انك تعزم او تعرض على لي بيراميد حتى هو يجيو معاك او موا اون فوا لون، يعني او على الاقل مره في السنه. اذا هنا شفنا لو نيمو 3 هما لي بيراميد. لي بيراميد سي ان غران مونيمون ا باس كاري dont les quatre faces sont des triangles. يعني هذا البيراميد هو واحد المعلم تاريخي داير على شكل مثلث، بيراميد على شكل مثلث. وكما كنعرفوا لي بيراميد او الاهرامات كاينين في بدولة مصر العربية. اي vous ririez ensemble d'ébahir les parisiens، وضحكوا جميعا. ديباير لي باريزيان، ديباير هي نلقاو عاوتاني هنا 4. ديباير هي شي حاجه اللي كي لي يعني لي مثيره. ايتونو يعني مثيره. كي كوني كي نو كرو جامي ا ريان، لي يعني هذوك لي باريزيان اللي ما غاديش يتيقوا ملي غادي يشوفوك يشوفوا يعني لا تور مشات من باري، مشات لشي بلاصه اخرى، ما غاديش يتيقوا. إذن نمر للكيستيون. j'observe je découvre le poème observe l'image. نشوفوا ليماج هنا، احنا شفناها ليماج هنا. que représente-t-elle شنو فيها هاد ليماج؟ فيها لا تور ايفيل وفيها الاهرامات، يعني هاد الاهرامات هادو كاملين سو سون دي مونيمون، هادو المآثر التاريخيه. هنا نكتبوا هنا دي مونيمون، des monuments. Quel est le titre du poème؟ يعني عنوان poème. Le titre هو Tour Eiffel. Dis de quel monument il s'agit. شنو هما المآثر اللي كيهضر عليهم؟ كيهضر على Tour Eiffel et les pyramides. Tour Eiffel et les pyramides. Où se trouvent ces monuments? Fin kainin had ma'atir. Kaina la tour Eiffel. La tour Eiffel.
في الكائنات. إلي A إلي A باريس ou les pyramides en Égypte Égypte il y a Mesr. Alors, sur l'image des pyramides, ont des pieds et des yeux. À ton avis, pourquoi? Là, chaque les pyramides a des pieds ou des yeux. Il y en a façon par. Il y en a tout simplement. Alors, je déroule mon petit rasmolium. On a les aînés ou les dînes. Rachoumar et Radigio et visiter pour rendre visite les Tour Eiffel. Pour accompagner باش يمشيو مع لا تور ايفيل pour accompagner كيما قالوا لنا راه لا تور ايفيل غادي يعرض عليهم pour accompagner et هنا قلنا pour accompagner la tour eiffel. Alors qui est l'auteur de ce poème? L'auteur كان ديما كنلقاو هنا في اسفل النص كنلقاو l'auteur هو هذا l'auteur c'est Alain Desbrouwers. Voilà, écrit bien là, Alain Desbrouwers. Monsieur, c'est immédiat les questions. Question numéro 7. À qui parle le poète? Le poète parle autour. Il parle à la tour à la tour Eiffel écrit vrai ou faux faites les phrases à dans la tour Eiffel serait habitée par un million d'insectes non la tour Eiffel serait par un million d'oiseaux. هنا عفوا نديرو هنا فو لا تور ايفيل سوري ابيتي بار ان مليون دوازو الوغ هادي هي لي فغي لا تور ايفيل سوري ابيتي بار ان مليون دانيمو فو لقنا ان مليون دو فلور اي دو فروي fleurs, feuilles et fruits. 9. De quoi sera composé l'habit que portera la tour Eiffel? Gna, mini ratkoun libes li ghadi tlbsa la tour Eiffel. Mini ratlbs libes diala, hadak libes chnou fi? Il est composé de fleurs, feuilles. Et de fruits. Leurs feuilles et de fruits. Qui va accompagner la tour Eiffel à la mer? Ce sont les pyramides. Les pyramides. Quel monument va-t-elle inviter? Qui va accompagner tout seul. Reissa, les pyramides. Tout seul. Quel monument va-t-elle inviter? Adna, le monument de Radia Ardali et Bashim Shima, les sauveurs Radi Khumb Dawadi et Bashim Shima, Oma, les pyramides. Et lui, il y a les pyramides. Parce que je ne sais pas. Les pyramides. Que feront la tour Eiffel et les pyramides
اونسومبل. قالك شنو غيديروا لي بيراميد او التور ايفيل؟ اي الفون غير، الفون غير، الفون غير اونسومبل. Que feront la Tour Eiffel? Alors, comment seront les Parisiens? Les Parisiens seront. Les Parisiens. Les Parisiens. Seront. Ébahis. Seront. Ébahis. Ébahis. Ou là, étonnés. Alors, de combien de strophes le poème est composé? On a regardé les strophes, les فقرات اللي عندنا في le poème. عندنا فقرة الأولى 1 2 3 4 et 5. Donc 5 strophes. 5 strophes. Si vous l'avez alors, le rappel, l'idée à Tinaya, un rappel, grave. Un distique est une strophe de vers en poésie, de deux vers en poésie. Un tressé est une strophe de trois vers en poésie. Le distique fait de deux vers, ou le tressé est une strophe de trois vers. ديستيك فيه جوج ديال لي الابيات والترسي فيه ثلاثه. دونك سولين لي ديستيك دو بويم. اذا لي ديستيك دو بويم هما هادو، هادي الاولى، هادي الثانيه، هادو لي ديستيك. سولين لي ترسي دو بويم. Les tercets des poèmes, on va adorer. On va adorer. Les tercets des poèmes, les films clatères, DL, les strophes. Découpe le vers en syllabes. Tantôt, tu seras habillé. Tantôt, tu seras habillé. Donc, tant. Tu serais habillé. Je dis bien le poème découpe en syllabes. Tantôt tu quitterais Paris au milieu de la nuit. Tantôt tu quitterais Paris au milieu de la pluie, au milieu de la nuit. Donc on a tantôt tu quitterais Paris au milieu de la nuit pour Paris. Tire seul sur la mer. Marque les pauses. Peut-être aussi, penserais-tu à inviter les pyramides? Au moins, une fois l'an. Lis en respectant les liaisons et les enchaînements. Et vous ririez bien ensemble.
et vous ririez bien ensemble. يعني هنا خلط ديروا هاد لا ليزون نونسومبل بيان نونسومبل دبير لي باريزيان كي نو كرو جامي زا ريان كي نو كرو جامي زا ريان كي نو كرو جامي زا ريان هادي هي لا ليكتور اون انشينيمون كنديروا لي ليزون ديال لون اي لونشينيمون دونك بهكا كنكونوا سالينا حصه اليوم من هذا من درس ليكتور ديكسيون اي لا تور ايفيل الى ان نلتقي في حصه اخرى ان شاء الله نتمنى تكون الدرس يكون مفيد ما تنساو ديروا جيم لا فيديو وتبارطاجيو الا كنتو اول مره غادي تشاركوا غتشوفوا هذه القناه ديروا جيم لا فيديو اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الدروس القادمه ان شاء الله والى اللقاء